words I want. Dapat close up! Close up! Parang kanta eh. Sakit na! Pakipot ka nun, ha? May background pa! Lumapit eh, pababa. Pakipot ka. Pakipot ka. Announcement, bukas nasa YouTube yan. YouTube yan, bukas. I-upload yan, bukas. Pag sabi ka na yung sayaw eh, babagal. Nakuha dito na. Oo, hindi. Sa Facebook ko dito. Pwede rin Facebook, upload. Pwede send sa email. Yung link. Tapos send mo kay Gingging para Oo, parang masaya. Send ko daw sa email. YouTube, YouTube para maganda. Kaya mo, aunties, i-send ko kay mama yan. Pero, sinasama namin dito. Hindi ko nakita. Hindi man lang nagpa-basta. naghahanap ng madyon. Parang kanta ka na, video ka ni Kuya, oh. Kanta ka na ulit. May number, alam ko na yung number. Dali, ka! Blessing, blessing yan. Sayang ko, pambihira na. Oh, ayun naman. Asa na yung song? Baka sabihin na, puro lang tayo. Oh. Go. Ay, song. Maambon. Alam mo na? Oo. Kumakanta mo na raw. Alam mo yan. Eh, maalaw na ako dito ka, Rob. Dito ka, Rob. Ta, hindi pa nag-uumpisa, maambon na. Ulang bigla. Sino ba ang kumanta? Yung sumayaw. Mambon. Kumakain mo. Mamo na. Maambon. Protesta lang.